John, ano daw pang detalye kami? Kinumpirmara na ti City Planning and Development Office ti Siyudad Ilawag ang nakasaganan when for occupancy dagiti 200 unit iti pabahay iti barangay Talingaan. Sigun na kinimis Rubiana Bonalade ti City Planning and Development Head aday tinauding inspection inwaya ti Bureau for Protection ket adala eg dagiti may comply tapno mabalinen ang maakaran. Inanana adwa a building ti nailapasen kena sagsasangagasot da unit ti kada building musa din tultuloy pa laing ti pan nakadevelop ti nasa lugar para kadagiti may patakder pa nga amenities when dagiti sumangumano akasapulan na ti building. Inay na kadagupan kadagiti nagaplikar ket dagiti government employees ken adamit dagiti taga-sabali pay a lugar. Inlawlawag na adupay ti bakante kinagtultuloy pa laing ti panagawat da kadagiti aplikante amayat ang mga latibukod na unit iti nasa o a lugar. Nung balakad na adagiti mga nga aplikar ket agturong dalaing iti opisina tapnon ma-assess ken mayendorsar inito nga damit iti online application ang mabirokan laing iti Facebook page ti El Sansonidad developer iti nasa o pabahay. Deti na patulod nga video Idol Bernard kit isu deti modelon lang dagiti units Idol Bernard ken naghahampay nga na ilan hanta nga makapirate deto kukuan sa ti Facebook deto insen mo Idol Joan. Awan kopya ti city government. Isu deti ti share da Idol Bernard. Ken adamit dagiti sumagmamano pay ngem te panaka-construct te building na dejayan bali dito ket te finish output nan no kuan Idol Bernard. So detat lang na kadigiti agunda ready to digiti do agasot kompleto papeles daan. Awen Idol Bernard. Amin digito Tagalawag no ada pa ito sa baling lugar. Ada dagiti taga-sabali a lugar Idol Bernard han amin ket Tagalawag City. Ngem usually no ing kag-apply ket DJT sa Ludsuden da no Tagalawag kamit lain tay sudati mai-priority kumbaga kadeti panagbibindolig ti dagiti government agencies nga mga akomodar tapno no may kanti balay dagiti awan ti bukod na nga pagtaengan Idol Bernard. Well, I was asking kasi naganan did tinto la pag tinagan digito nga aplikar oray sa nga Tagalawag agbalin dito nga Tagalawagin ang langan ta balay dan tuntan. Well iso nga baka kun ato tigid do makata apay ada taga sarat ket lawag lang detoy nga mabalin di jay at parte siguro deta iti programa pa iti pag-ibig which is for national government di jay. When Idol so nga po nang masapol nga ma-open mo dito for public tapno no kaya't da iti naganan kaya't da iti maadaan iti balay nga ditangay El Sands ket ano na ganan ikanda ti tsansa babayin pa lang kadigiti programa ti gobyerno. Mano nga units amin ngamin Idol Joan nalipatak ti number na? Approximately 4,600 Idol Bernard DJT. Kadata 4,600 do agasot ti baka ti redin. When for occupancy Idol Bernard. Digiti do maawampay tao nga mang-okupar. When ken manariman pa laing ti construction na deti building Idol Bernard. Okay. So ada pa lang tsansa of getting another unit ano kas pagarigan Idol Joan. When ado pa Idol. Nasa ludsud mo deti sa ludsud din ta. When ada. Ano ka na da? Pa Idol Bernard. Ado pa. All right. Any more Idol Joan? Radyo pa lang ti damag iti Siyudad Ilawag kadwa iti 99.5 Asin Lawag Idol Joan Bising Tatak for